Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja 8 tarík, Mongolbar, 2016. Aijjar hóbor óilde, Mongdur douni Tawinchong, ziyánore Bossora buli hoó, yíanot mazé uggúa bekosúr manúic uggúare dóri felaiyóre guli faiyé buli hoiyóre elzam lagaiyé dé yíanore Bormar hóborottún hoiyé, zibár nam niki Abu Soiyod, bafor nam Muhammod Kasim. Aró goto hailla Kudengao, ziyánore Dunse hoó, yíanor mazé 500 baze góliyóre Nur Alom, bafor nam Mobi Husen, íbaré yó dóri felaiyé dé yíanore hoiyé. Miyamma hóborottún aró hoódde, ítara góror fisottún sóuwan lamba doo loiyóre, aró uggúa tir loiyóre gañrai aijjé dé héndilla faa giyé buli hoiyóre Miyamma hóborot mazé hoiyé. Yátte dhoóñr Dunse hoóde zaga yíanot mazé ódode IDP kemor mazé yó bicí manúicoré beggúnoré 6 bosór lóti 60 bosór foijjonto manúic iínoré dóri felaiyóre roidot mazé tíya garai eriyóre bicí toziya diyé dé yíanore zana diyé. Aró manúicor jinis fottor luksán goijjé dé yíanore yó Arkan Times correspondence e hoói diyé. Mongdur uttore Yeduencheng hoóde híyanot mazé híyanottún Novemboror 2 taríkot mazé Nur Alom, Nur Alom, bafor nam Nur Hakim, ibáre yó dóri felaiyé dé yíanore Miyamma hóborottún hoiyé. Mongdur uttore MRTV, zibá niki Bormar TV channel asé, ibáye zaiyóre Naisabru, Ngakuya, Piyampai inor mazé zaiyóre interview goijjé. Interview goijjé dé héçe Naisabrur óucurmu Muhammod Solime hoiyé dé, Naisabrur mazé bóle honó moddimar mamala no, aró zulum ó no goré buli hoiyóre Muhammod Solime óucurmuye hoiyé. Aró ítarattú nabicác lagilé gór ókkol cek gorí aró manúicoré kessú no goré buli hoiyóre yó hoiyé. Ngakurattún Hindu zibá óiye dé Chudo Chong buli hoiyóre íte hoiyé dé Ngakurat mazé manúic ókkolore, manúic ókkole oin dóra di diyóre neeli zargói dé héndilla dekké, aró oinoré nifaiyé dé bóle Rakkain adde Bormar military ókkole zaiyóre oinoré nifaiyé buli hoiyóre yó noiya goba diyé. Piyamfaittú uggúa manúic zibár nam niki Nur Husen, ibáye hoódde farat mazé 200 háñsa háñsi gór asé dé héttu 100 Kuriyan lóti fura di felaiyé, aró manúic ókkol tuáñrare dhorai dhoraiyóre zargói buli hoiyóre yó hoiyé. Íbaye hoódde manúic ókkole asóle hotá nozané dé híyanolla buli córi córi loiyé buli hoiyóre hoiyé. Ei interview iínoré MRTV ttún deháiye. Rohingya ókkolore dec sára gorí feladde yíanolla buli manúic hoçé zaibo no hoçé zaibo duskul no fadde yíanore dehá zar. Hás gorí Rakkain Piyainottún Moggúi, Moggúittún Rengun zadde héndilla hodún Rohingya, 17 zon Rohingyare Miyau Club or mazé dóri felaiyóre Miyau Club or tará rungor mazé tuillé dé yíanore zana giyé. Ze manúic ínoré tuillé, é manúic ínor bútore 13 zon juwan fuain ar sair zon gura fuain asé buli hoiyóre yó hoiyé. Ze sair zon gura asé iínoré ítararé fonná foribólla buli hoiyóre yó di felaiyé buli hoiyé. Ar 13 zon asé dé híinoré Insein Thongor mazé di felaibó buli hoiyóre yó hoiyé. 21 taríkot mazé ítararé ki goríbo né ki goríbo, zará hagos sára, ejazot sára decóttu, dec ekkán zagattún arekkán zagat zadde hétalla buli ítararé ziyól mara zaibo buli hoiyóre yó hoiyé. Aró itará Borma hotá zane, ar itaráttu Bormar honó ekkán atthó atthá nái dé yíanoré yó VOA News or mazé leikké. Rakkain Piyainottún 35án decoré OIC ye modot goríbo buli hoiyé. E modot goríbo dé híinoré Bormaye yó gosíyoré sáin diyé buli hoiyóre VOA News ot mazé leikké. E modot goríbo dé híin kiyólla goríbo dé héen goilé manúic ókkol dec sári bidec zargói dé iínoré sómolibólla, aró tokolif fadde manúic ókkolore cánti dibólla, aró ze zará niki gór bari sára óigiyoi ítararé cánti dibólla buli hoiyóre e hammán gorér buli OIC ye hoiyé. Iín óiye dé VOA News. Thana Cógor Appaingor Jigen Biyeng hoóde Hawar Bil híyanottún eggúa Ayatullah bafor nam Monir Ahmod, 25 bosór boc, ibáre dóri felaiyóre bicí toziya dedde hoiyóre farattún Arkan Times correspondence e zanai diyé. Mongdur doine Caira farar ziyán niki mazor fara asé, yíanor óucuremu zibár nam niki Muhammod Sufaid, bafor nam Moulovi Hafez Ahmod, 32 bosór boc. Aró zana giyé dé ibá Muhaddes Abdul Latif sáfor uggúa báifut dé yíano zana giyé. Ibá uggúa nojuwan uggúa fua, bicí gom dé yíanoré Arkan Time korespondente zahir goijjé, ibáre tabbí ókkole mocowarar sáte ibáre duk dibálla buli hoiyóre Myanmar govarnmentoré lagai diyé dé yíanoré yó hoiyé. Goto 2 din agottú lóti ibáre sáik gora foribó buli hoiyóre loizaiyóre ehóno bicí duk diyóre, toziya diyóre, sáik gorí goríyóre aij foijjonto górot asé dé yíanoré hoiyé. Yar age goto cúkkurbar din uggúa melafua mori giyói, e melafuaré dabai goijjé, uggúa dabai goijjé buli hoiyóre elzam lagaiyóre e besaráre duk dedde yíanoré yó hoiyé. Ze maiyafua mori giyói ibáre hálotor zoriya gañrai nofaredde hétolla buli Myanmarottú odhar loiyóre e melafuaré gañrai félaiyé. Gañrai félai baade 2 din 3 din baade Ouchoremu Muhammod Sufaitore áte thénge hora bañdíyore aníyore íba kula tulí félaibolla buli kucicot mazé asé dé yíanoré yó hoiyé. Aró Arkan Time korespondente hoódde ítara górot mazé zaiyóre ítarar jinis fattoré yó kessú luksan goijjé dé yíanoré yó hóbor faa giyé dé yíanoré zanai diyé. E thaimor mazé óddo añárar koumottú tabbí goragori eri no de yíanoré bicí sintar sáte zahir goijjé. Yar baade Muhaddes sáb zibá Abdul Lotif hoór, ibáre yó dóri félaiyé buli hoiyóre kessú kessú maincé hoór, ar kessú kessúye íbaré nódore buli yóre yó hoór. Yíano eddúr Arkan Time e konfam gorí nofaredde yíanolla buli Arkan Time e furafur dhithel loiyóre arekbar aibó buli yíanoré yó zana diya zar. Bútidongor Attabáin Kensomma Ouzu Keleidong Rua hoóde yíanor mazé 566 nomborot, 4 nomborottún Thairungottún militeri ókkol aníyore ítarar héçe yar agottúno zoli loi félaiyé dé yíanoré beggúne zane. Zoli loi félai baade ekki ekki tiañra raikkíl, aró ekki ekki zongol ókkol accíl dé híinolla buli híinor baza diyóre ítarattún 12,800 tiañr dóri gunári farellaiye zahir goijjé. Arkan Time korespondente hoódde, iín óilde añárar koumor uore endilla háito nade thaimor mazé bicí zulúm goragori cúru goijjé buli hoiyóre hoiyé. Mongdu doine Merulot mazé 8 tarikor din sówa baze ekkán eskulla mastor ókkol táke dé héndilla gór ekkánoré dóra di félaiyé. E assong híyan honó kimoti assong no, yían óilde ekkán bacor, ziyán niki gáñthit bazaiyóre fukottún, aró eskulot bazaiyóre uttorottún. Yíanoré ítara dóra diyé dé híyan farellai yó dikké buliyóre hoór, zetúnor mazé dóra diyé hétunor mazé militeri ókkoló zaga híyanor dháke bát hár. Ar híyanot mazé bát ó rañdedde yíanoré farellai ókkolé hoiyé. Yíanoré Merulot mazé honó ekkán mamela 2012 lóti no de híyanolla buli ítara Rohingya ókkolóre duk dibolla goijjé buli farellai ókkolé hoór. Ratiya fara beggúlla gúri gúriyóre militeri ókkolé larasara manúicor saiyé buliyóre yó hoór. Gílto saiyé dé hoódde híyano no. Aró Merulottú maincé hoódde tará ratiya agagura, Merul agaguraré gúri gúri saiyé buliyóre yó farellai ókkolé hoór. Ze assonggán fura di félaiyé, hé assong híanoré honó din honókiyóttu hímmot noóibo dé, hé assong hían fura dibolla. Kiyólla buli hoilé, yíanor sairó hañsattún Myanmar governmentor fous ókkol aró oinno oinno kimoti manúic ókkol híanor mazé asé dé híanoré zana giyé. Hían óilde Merulla sentar hísafe honókiye híanor mazé honó fura dito musolman zai nofaribó. Aró honó uggúa hóraf manúic ó híanor mazé fura dito zai nofaribó buli Arkan Time korespondente hoór. E Merullor mamela yíanoré zetúnor mazé uin dóijje, hétunor mazé farellar óucórimu ókkol aiyóre, ar farella ókkol zaiyóre oinni faiyé dé yíanoré zana giyé. Mogor hóbor ókkolóttu leikké dé, MOI Newsottú leikké dé ki hoón hoilé, ze fara, ze assonggán dóra diyé, e assonggínoré bóle nifaiyé dé bóle Mog adde nejasong ókkol adde militariye nifaiyé dé buli hoiyóre Rohingya ókkolóre zalaibolla buli leikké. Farella ókkole hoódde, iín óilde Merullor mazé honó ekkán no de hétolla, Merullor maincóre zulúm gúlibolla buli e mamela yían goijjé dé buli hoiyóre Arkan Time korespondente hoiyé. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Timesottú daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channeloré subscribe goró, Facebook pageoré like gorí dé Arkan Timesor daily newsoré faiba dé yíanoré hoitó sair. Assalamu alaikum, añí Muhammad Ashik.